isi puta. Anta kalilang. Haro sabang complain dunlo. Ante ladak ke violate area pote di follow nelitum hala survey nelitum hala check nang public ke. Kita pali de mati. Hong si an chotunlo pu nangtum ke? I hong si chotunlo. Ante lahai ke pilo Bible la kitab bo lahai ke? I ke la ke Bible lo. Bi adim avedetlo bo? Bi adim avedetlo. Oh. Dak si bi krai lo je. Lake an ketunlo di. Oh. Hong si an ta tun nangkoklo bo. I hong si an han ta ketun sedang. Ningkan ko-an lo nangtum dak kedo ke ho? Ningkan phli pho lo. Ya ha? Ningkan pho ri ning lo. Ningkan pho lo di. Oh. Anke non abang ke hem nangphripipo pu lo di? I non abang ke. Hem nangphripipo. Teng ba hem nangphripipo ke. Ante ne non nangtum hem nangphripipo lo non nangtum nalo dolang ke. Nalo kedam lang ke. Dam thai bedelo netum ne. Ha, Hamren pen abang ta. Dak longle akhasi vanglo. Ante la-an oso kebi lang ke mo nonve ke nangtum non hem nangphripi dakpo non nalo mo nonve kedo lang ke. Do thai bedelo puchon alo. Oh. Hong si do nangkokpo ke hem nangphripi lo ke ya. Kalang, kalang. Nahok ta do thai bedet thak thai. Pilo nangtum dak ke katiki ke ho? Dak ke harmit hanso si chotikilo. Chobomlo. Oh. Ane menpu po menpu si cholo. Oh. Asonsi chobom chotikibomlo ya. Arong amen kosonlo ne dak ke ho? Area amen ke? Dak ke Jilangso. Jilangso Timung arong. Nangtum aphan la aphrang ke komatne longle nangpipo vangnoi pu nangkehang abang do ma? Hala. Ingti Mobile, kene tone. Ingti Mobile? Oh. Dok punai thanlo. Ingti Mobile si nangkevan la he. Kenam ma alangli along? Kali. Alam abang lason ho. Netum ke non aphisi abang mati di. Latum ke abang ke ha 2000 ko-an e van tu aningkan si abang. Amatsi dak abang Garo atum aphan si alangli van paphrang lo. Van paphrang amatsi lasi netum non ke Garo atum aphan ta netum phlung non dak abang ke ba jati pusi pupedet hedi. Halaso latum si nangdo paphrang. Amatsi netum abang pulo dora penang. Halatum pulo Karbi Anglong longle tikori. Ai sar atum nangthupri teo. Lahei pidun aho. Amat lasi hedi. Dora per nang pusi netum dora per pusi netum. Halaso ke tangka ko halaso Ingti Mobile abang ke inut pen suri phli suri pho anuttin. Don pharo pho Garo atum halaso. Kali, Ingti Mobile bang pen nangli pulo non kenalo de laso Ingti Mobile. Non Umsera si. Konat ha? Umsera ha Tika adung hai. Oh. Hamren adung, Hamren podo hai. Oh. Ada si. Hala bangso ta, hala dak pensi kevang ma la Ingti Mobile. Kali halaso ke lake Kheroni aso. Konat, konat ha? Taralangso pen amen binong Davidson Ingti. Davidson Ingti. Taralangso konat arong lo do ke? Arong abang pan chini dak seta Taralangso pen la. Taralangso si dolo. Laso amonit si rong kesengji pajal la he. Oh, lasi rong keseng si nelitum ke. Nangtum aphan nangkepangrum la. Oh, nangpangrum lo. Kevangcheng nelitum si dak vangcheng lo. Tangka ke-en do ma? Tangka nang nelitum aphan kevangcheng ho nelitum aphan ke 500 e tangka na e. Pharo pho. Pharo pho. Kali pamo along aprek atum kipu do, suri hini ke-en, suri kethom ke-en. Hala ke non kevang ma pitum aphan do sir. Suri hini ke-en abang. Nelitum abang ke 2017 si nelitum abang. Ko-an ha? Harung korapon itu. 2500. Oh, ini la Ingti Mobile aphan si pinang lo. Pinang ko. Anke non nelitum aphan son son dia kesung ko pulma. Kesung nelitum abang ke poisa choyang lo abang dam jolo lo. Komat ha amen ke? Ingti Mobile Davidson Ingti. Davidson. Ahem na lo? Ahem non ke Umsera si do. Umsera. Mahalang si bar hala. Te nanglitum konat asor lo? Neli ke Hamren asor. Hamren asor. Hamren ke neli ni. Vothatlangso, nangli ke? Neli ke Amtereng asor. Amtereng asor. Pilo nanglitum aphan dak longle khali do pu tong lai nangkethan ma laso Ingti Mobile. Oh, lason, longle hadak do, longle phelang kave atum an putangte hadak vang la do na. Nanglitum ningkan ko-an alam lo nelitum hadak. Latum abang paphrang si alo ya. Latum abang tenang an do latum ningkan pho. Lapen halaso amonit abang kedo ke ningkan ke hini abang dolo hala abang ke. Iwan kedo. Konat lo ahem ke lo? Dak ente ho. Dak hapu non hala langroi pung hai. Oh. Apiso aso avelo? Apiso aso ta non hadak si ta nai. Apiso abang ta kathi abang along kadun phi ta nai si non ke. Akaprek si kevan phi latum. Ta.